Lôn tamong u MUDI thôn 64. Allahyarham pun sama teuntang thôn. Na padub buleuen lôn tuan di MUDI, Abu neutamong u MUDI, beda bacut sagai. Lôn glah sa, Abu glah limong. Kan hana jiôh kan? Abu na geumé ngon Teungku Abdul Muthalib Sinudon, kawen ngon Isham mantong, teutapi ka mulai sakét-sakét hingga padub goe hana deuh u MUDI. Teungku Alam Syah nyan sang ka meuninggai, Matang Jelikat. Teungku Abdullah nyoe lôn deungoe gah mantong, bahkan Imum Syik dan ka sakét-sakét. Jadi peuet Abu geutamong keudeh. Watée nyan kamoe mantong ék di bilék trieng. Bilék trieng, bubông ôt meuria, bintéh peuleupeuk meuria, aleue trieng teuplah. Kemudian terjadilah perubahan di MUDI di saat almarhum ka na u MUDI, karena almarhum awai di Idi Cut, Matang Geudoe, bak almarhum Abu Muhammad Taib. Di akhir-akhir Abu di Matang Geudoe, Tudin geuminah dari Masjid Raya u Matang Geudoe. Beliau ahli mantek. Sehingga Allahyarham geucok keuseumpatan memperdalamkan ilmu mantek pada Tudin. Jadi begitu Abu trok u Mesir Raya, mantek nyan ka di luar kepala. Na beutôi nyan, peue di dalam kepala, peue di luar. Jadi, geumeulang, lôn kan gata dak deungoe nyan. Gapai surah mantek. Hana lôn teupeu meusikrek. Trok bak akas keudeh. Akas padum boh surah gapai mandum, gapai mandum. Qadhiyah sikulom habéh. Sehingga beliau duek glah limong, guru watée nyan, Allahyarham Abon Teupin Raya. Ureuëng hana ramé, balée ubeuet, binan na tang. Ubeuet lom, hana peunoh. Nyoe na 12 droe. Mantong udeb sidroe teuk alumni nyang sapat ngon Abu Teungku Muhammad Yusuf, Panté Beureuné, Meureudu. Sehingga deungon trok Abu keudeh, ka na lawan. Karena tanyoe i dayah asai na ureuëng tamong ureuëng barô nyan talueng peue carông peue bangai. Hanjeuet sagai carông gob tanyoe, mita cara bri plueng, mita cara bri wée. Karena meunyoe carông, jameun di kamoe pre, inoe peue? Rangking. Kamoe jameun pre, pre sa, pre dua, pre lhée. Sapeue tan geubi. Geupeugah peungumuman lé Teungku Hasan Geurugok, geudong bak pintoe meuseujid, si pulan gampông di Pulen, nomor 1, pre 1, surat ka habéh. Kheun Aceh, bak ujong Aceh Utara, Aceh Sidek, surat ka meutumpôk-tumpôk tu. Nyan hiburan keu kamoe nyang carông-carông jameun. Keu lagée jinoe, ka na bajée, ka na peue nyang na laju kan? Tropi pun tropika. Macam ka na nyoe. di MUDI yang cetus kali pertama almarhum Walid Marzuki Jakarta. Gobnyan peugöt phôn perayaan menyambut tahun baru Hijriah. Bagi nyang, nyan kana bagi-bagi. Tapi lôn hana lé glah. Ka jeuet keu guru watèe nyan, ka jeuet keu tukang bagi. Tapi nyang cetus peugöt perayaan Muharram di dayah Walid Marzuki Jakarta. Jadi karena kana lawan bunoe lé ureueng Blah Limong nyoe, geupakatlah peugöt peue takheun nyan, perdebatan masalah-masalah khilafiyah. Meudebat. Ka keu nyoe ju, Teungku Yusuf Nabhani dari Panté Beureunée bunoe, Mufti Abu Musbih. Peugöt inan lôn hana teupeu, gohlom lôn teupeu meureudoh pian. Lôn deungoe gah mantong na debat di balai Blah Limong. Na Mufti Musbih. Jak deungoe, jak jangak keunan, hana teupeu meudikrek. Peue tadeungoe tuan. Bahas masalah taklid, bahas masalah talqin, trok bak masalah tarawih 8 dan 20. Sehingga hana lôn tudong thon ka Abu di sideh, cukup meuheuet Abu geuék u balai keudroe, beuet Bustanul Muhaqqiqin. Nyang inan letak Abu Luangén, Abu di Kuta. Hana tutoe-tutoe lé, ramé ureueng jameun tu. Ka tuwoe lom na Ayah Amik Beuracan, Teungku Cut. Na 15 lah. Abu le that gai. Óh watèe beuet ureueng nyan geuwét-wét. Geupeuleumah-peuleumah droe bak Abu. Geuwét-wét dikeue balai keudroe. Nyoe meunyoe salah pakri tu. Deungoe. Tapeugah keu gét kan na buku. Tujuan Abu nak geuhôi meurumpok beuet blah rayeuk laju. Hai geuduek lé tangga deh nyoe. Ka mot-mot até nyoe peue bak Abon Putra, Putra keu Bruno. Jadi berhasil rupanya. Wét-wét nyan geuhôi teuk lé Abon. Hai. Hana beuet, hana beuet kamoe Edohan, karena guru ka abéh keunoe u balai beutôi. Boh ék keunoe, ka rahmat nyan. Aléh padub glah meulopak dari glah limong keunoe, mungkin thon keudua glah nam atau glah tujoh, teutapi gohlom na keuseumpatan untuk ék u balai beutôi. Mantong beuet bak almarhum Teungku Kasem. Karena watée nyan, selain Abon, guru yang tingkat tinggi adalah beliau, Teungku di Bireuen atau Teungku Muhammad Kasem TB. Setelah beliau berhasil ék u Balai Beutôi, ka beuet di sinan, lôn ka ék glah padum goe, bék na salah, ka trok glah peuet. Glah sa guru lôn Teungku Ismail Isa almarhum Tuan Tanjong. Glah dua almarhum Teungku Abdul Ghani Geudong. Glah lhée, glah peuet Teungku Ishak Langkawi, nyan nyang mantong udeb jinoe. Begitu ék glah limong, ka Abu almarhum menjadi guru sampai glah tujoh. Karena beliau sangat antusias untuk membahas masalah-masalah khilafiyah, dan beliau karena pengalaman bunoe di glah limong. Adeh glah nam, adeh ka glah tujoh, karena Abu tamong pun glah limong. Watée geuseumeubeuet keu kamoe, takdir Allah, troklah almarhum Abuya Nasir Wali. Kheun ka meutamah glah teutubong lom. Beuet di Samalanga, beuet seungab. Hana that teumanyong lé kamoe. Óh meudeungoe gah di Lamno meutrok-trok madue, hana meudoa beukiban. Karena nyang Samalanga, sami'na wa ata'na, deungoe keudroe. Mau tapeubeuet. Cuba mangat seumeubeuet ini. Murit teungoh. Lôn seulama lôn seumeubeuet, meusoe teuma nyang that. Nyang keujeuet, oh, lôn jak lagèe nyoe, barô na soe teumanyong, idi hana itanyong. Oh, lôn tanyong, pakon hana soe teumanyong, peue tatanyong? Ah, sai ka tanyong, ka lheueh peugah. Ada nyoe na lôn. Jadi, oh ka trok Abuya Nasir Wali, geupakat teuk lé almarhum. Blah kamoe untuk peugah perdebatan. Cukup galak. Karena hana soe peugah barokon lôn. Maka watèe nyan lôn blah Meusubit, Abuya Nasir blah Munfi. Na bahas masalah taklid lé, nyan ka geuwèh Abuya Nasir, ka geuh laôt, hana lawan lé. Nyan perjalanan ringkas riwayat hidup almarhum selama di Mudi. Dan lôn, Walid Nu, ayah Leuge, ayah Laga Barô, ayah mandum ka. Ya, padub boh ayah ka. Nyan murid-murid daripada almarhum dan satu kebanggaan bak saboh saat geukheun bak lôn. Hai, awak-awak geutanyoe, geutanyoe tu na roh lôn deh. Ka seumeubeuet mandum nyoe ke. Ya, jadi bangga beliau. Karena murid geuh mandum jeuet keu guru dan na pesantren. Di Laga Barô na pesantren, di Peureulak Leuge na pesantren, dan meunan cit Walid Nu, nyan Walid Nu saboh blah kamoe. Walau gobnyan ka meujanggot, ilôn na janggot, janggot leupeh. Dan ilôn guru gobnyan. Guru nyang mengajar lôn meulangue. Karena lôn di Krueng Geukueh, han tajeuet jak u krueng. Karena kon krueng jeuet keudroe geukueh. Dan na soe keumiet na buya, hana pat meurunoe. Trok keudeh di Mideuen Jok, jameun di meunasah nyan na krueng lhok. Nyan kheueh beliau nyang mengajar lôn cara meulangue, cara grob sumpan na ibeudôh ié watèe. Maksudnya, cara peujak droe bak tanoh sehingga beumeurumpok kamoe dua inan. Nyan teuntang Walid. Dan na doa gobnyan watèe ubit-ubit uroe jih. Droeneuh bèk neuwoe gampông teumpat lôn. Geutanyoe meusapat sabe, rupanya geupeutrok lé Allah. Kamoe meusapat saboh rumoh cit, walaupun ayah abang daripada ummi, mertua lôn, takira saboh rumoh cit. Ngon nyan, nyang gura, dayah dua boh, rayeuk bandua hana saléng karu-karu. Bahkan di gobnyan ka céh lom. Lheueh dayah Putri Muslimah, céh Ummul Aiman. Lheueh Ummul Aiman, na laki-laki, na perempuan lom. Meunyoe tabilang mandum-mandum di Mudi nyan nyang toe-toe mantong limong boh dayah. Di Mudi, bèk takira sikula. Na dayah putra, na dayah putri. Nyan na Ma'had Ali, na Institut Agama Islam. Di barôh nyan keudéh na SMP, na SMA. Na lom dayah Ummul Aiman. Na putri, na putra. Damé, cuma nyang jeuet keu masalah, oh, uroe Jumaat, macet. Ureueng jak saweue aneuk inoe ngon moto. Ka kheueh, 'oh pré sigoe teuk, meunyoe rôh sigoe pré, ka kheueh. Meutheun moto. Na nyang peureunah ilôn lôn teubiet ngon moto, trok keunan ka macet. Lôn tiep moto-moto inan lheueh aé. Lheueh teungeut barô telepon lé supir, karena moto ka lheueh krueng. Nyan nyang na teuingat lôn teuntang almarhum seumasa neubeuet di Samalanga. Terakhir, na neudeungoe di Dayah Mudi na dapur umum, nyan keuh watèe nyan almarhum. Na neuikuti sithon dapur umum, dudoe neupeugöt program untuk woe keunoe neupeurayeuk pesantren nyoe. Alhamdulillah, deungon na dapur umum di Mudi, ureueng watèe nyan sekitar 500 soe Mudi, 60 droe tinggai. Keunoe na 100 ureueng watèe nyan, 80 bekas ataupun alumni daripada Mudi. U Kuta Krueng dan Lamno. Terjadi dapur umum di Mudi, gadôh ureuëng, tetapi rayeuk lhée boh dayah. Lamno, Malikussaleh dan Munawarah. Ya, Munawarah. Nyan keuh, nyang kaseb nyan, kan? Pertanyaan.